dengan pertolongan dan harapan. Bersabarlah bersamanya, ingatlah kepadanya dan janganlah kamu lalai daripada mengingatinya. Janganlah kamu sedar setelah mati, kerana kesedaran ketika itu sudah tidak bermanfaat lagi bagi kamu. Tetapi ingatlah kepadanya sebelum datangnya kematian. Ingatlah kamu sebelum kamu diberi peringatan bahawa sudah tiada lagi perintah bagi kamu, sehingga kamu menyesal di saat penyesalan tiada berguna lagi bagi kamu. Perbaikilah hati kamu, kerana apabila hati itu sudah baik, maka akan baik pulalah seluruh keadaannya. Sehubungan dengan itu, Rasulullah SAW bersabda yang berbunyi, Inna fil jasad ibni Adam mudghatan idza saluhat saluha laha sa'iru jasadihi wa idza fasadat fasada laha sa'iru jasadihi ala wahyil qalb. Artinya sesungguhnya di dalam jasad anak Adam itu ada segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka akan baiklah seluruh jasadnya. Apabila daging itu rosak, maka akan rosaklah seluruh jasadnya. Ketahuilah, dia adalah hati. Memperbaiki hati itu hanya dapat dilakukan dengan taqwa, tawakal kepadanya, mengesahkannya, dan berlaku ikhlas dalam setiap amalan yang dilakukan semata-mata kerana. Tanpa sikap-sikap yang disebutkan ini, maka hati akan rosak. Hati adalah bagaikan burung di dalam sangkar, atau bagaikan berlian di dalam ikatannya, atau bagaikan harta yang tersimpan dengan sempurna di dalam almari. Adapun yang diperhitungkan di sini adalah burungnya, bukan sangkarnya, berliannya, bukan pengikatnya, hartanya, bukan almarinya. Bayangkanlah seekor burung tanpa sangkar, sebentuk berlian tanpa ikatan, atau setumpuk harta tanpa tempat menyimpan. Ya Allah, sibukkanlah anggota tubuh kami dengan ketaatan kepada-Mu, dan hati kami dengan ma'rifat kepada-Mu. Sibukkanlah sepanjang hayat kami, siang dan malam kami. Pertemukanlah kami dengan orang-orang saleh yang sudah mendahului kami. Berilah kami rezeki sebagaimana rezeki yang Engkau kurniakan kepada mereka. Datangkanlah kepada kami sebagaimana yang Kau datangkan kepada mereka. Amin ya rabbal alamin. Wahai kaumku, lakukanlah kepada Allah sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang saleh kepadanya, sehingga Allah pula melakukan kepadamu sebagaimana yang telah dilakukannya kepada mereka. Okey, kita sambung ya pengajian kita. Minggu lepas kita belajar tentang sabar. Berdasarkan kepada kita berbincang tentang sabar. Sedikit sinopsis ya. Pertama-tama kita buka kitab, kita berbincang tentang nafsu. Kemudian kita berbincang tentang sabar. Jadi apa kaitannya di sana berdasarkan kepada kitab kita? Kaitannya adalah kita diperkenalkan dengan satu penyakit di dalam diri kita, satu penyakit dalam diri kita, dan rumah tempat penyakit itu adalah nafsu. Itu yang kita bincangkan. Okay? Jadi kita strukturkan semula maka pen. Maka tugas
dapat dilihat dari perspektif ilmu yang lebih jelas. Bawa dia amanah semua ikan, simpan sampai cari dia. Kita strukturkan semula ya. 1 roh, 2 akal, 3 hati, 4 sir alami, 5 sir nafsi, 6 nafsu, dan 7 sukma. Okey. Dan kita sedang bercakap tentang nafsu. Jadi tiap-tiap satu struktur rohani ini, struktur rohaniah, tiap-tiap satu ini mempunyai rumahnya tersendiri. Tiap-tiap satu, okay, mempunyai rumahnya tersendiri. Dia seumpama room, casing, okay? Suaramu dengan telefon ini menjadi rumah kepada suaramu nanti kau bercakap, betul kan? Mungkin kita sebut alatnya dan sebagainya, begitu. Jadi tanpa ini bercakap kau pun sekadar kau saja, betul kan? Sekadar kita saja. Orang lain tidak dengar. Ini yang menyebabkan orang lain dengar. Ada satu alat namanya telefon, dan ini menjadi rumah kepada prosesnya suara. Itu kan? Nah, sama saja. Jadi nafsu, roh, rumahnya sendiri. Rumah bagi roh adalah jasad kita keseluruhan. Ya kan? Kemudian akal mempunyai rumahnya tersendiri, otak kita. Hati mempunyai rumahnya tersendiri. Ini kita sebut rumah. Istilah kita rumah. Bekas boleh juga, sebut bekas boleh. Ya kan? Berarti tempat duduknya tersendiri. Demikian sirah alami, sirah nafsi. Dan nafsu juga menjadi, dalam struktur kerohanian, menjadi seperti rumah itu, di mana rumah ini nantinya akan ada kemasukan-kemasukan. Apa yang masuk di dalam, gitu kan? Nah, kita dah belajar, kami belajar melalui kitab Fathul Ghaib. Ada 2 perkara yang akan masuk kepada akal, ya. Masuk kepada akal, masuk kepada akal. Namanya apa? Syak wa sangka. Ini penyakit awal, masuk kepada akal. Okey, yang akan masuk kepada hati, masuk kepada hati. Penyakitnya kemudian convert. Ini virusnya, ini bukan penyakit, ini virus. Ini virusnya, seolah-olah begitu. Dan penyakitnya akan convert menjadi penyakit. Dan ini kita sebut sebagai buruk sangka. Ini dalam konteks kerohanian. Okay? Penyakit ini, dia masuk di sini, ya. Dia akan masuk di, dia masuk di sini. Masuk di sini dan masuk di sini. Okey. So dari sini, dari 2 ini akan masuk ke rumah nafsu. Boleh faham tak? Kita lihat macam mana penyakit-penyakit ini sampai kepada nafsu. Sedangkan nafsu pada asalnya adalah fitrah, adalah bagus, adalah baik. Jadi bagaimana dia boleh masuk? Itu kan. Jadi masuk melalui akal kita, masuk melalui hati kita. Syak wa sangka, buruk sangka. Ini adalah racun iblis. Dalam kitab lain disebut kedua-dua ini adalah racun iblis. Jadi masuk ke dalam akal, masuk ke dalam hati kita. Dari akal dan hati ini pula dia akan terus masuk kepada rumah nafsu. Jadi
kita faham struktur ini dulu supaya nanti kita tahu tempat untuk diperbaiki. Ya kan? Kalau kita tidak faham ini, berarti kita tidak tahu tempat untuk diperbaiki. Tempat nak repair kat mana, kita tak tahu. Ya kan? Ada orang repair solat, ada orang repair itu begini dan sebagainya, tapi bukan kita kata tak boleh, tapi tidak menepati. Konsep itu kita perlu lihat. Okey, jadi nafsu. Jadi di sinilah percambahannya ataupun perhimpunnya akan berlaku di sini. Daripada sini dia akan mengeluarkan racun untuk membunuh semua struktur kerohanian kita. Dia akan bunuh akal kita, dia akan bunuh hati kita di sini kan. Dari sini dia akan bunuh semua. Dia akan bunuh sampai kepada sir alami, sir nafsi, dan terus membunuh sukma kita. Sampai sukma kita menjadi celah rumah. Syak wasangka ni racun. Iblis menggunakan racun syak wasangka dengan buruk sangka. Tapi pertama-tama adalah syak wasangka. Dia masuk melalui akal. Okay. Dia tak akan masuk melalui nafsu. Nafsu ni setelah akal dengan hati rosak. Setelah akal dengan hati kita dirosakkan, baru dia akan masuk ke nafsu dan dia bersarang di sini. Seolah-olahnya begitu. Dari segi penstrukturan, struktur ni. Sebab itu orang kalau dia nak buat jahat, dia mesti ada fikir juga. Itu mungkin akal dia masih sihat kan, duit kan. Kalau buat jadi macam mana, dia semestinya macam itu. Kemudian daripada akal ni dia transfer mai kepada hati. Ini psikologi pun mengajar kita begitu. Kalau psikologi dia gunakan istilah kognitif. Kognitif, yang ini dia gunakan istilah emotif ataupun afektif, dan kemudian berlakulah apa yang disebut sebagai tindakan di sini kan, psikomotor. Ini bahasa psikologi. Ya kan? Jadi psikomotor itu apa? Psikomotor itu adalah tingkah laku kita. Jadi menunjukkan kepada kita, mula-mula sekali dia rosakkan kognitif, lepas tu dia rosakkan hati, lepas tu barulah berlaku kepada tingkah laku kita. Betul kan? Itu bentuk dia. Jadi kita ada orang psikologi, ada boleh rujuk banyak benda ni. Ya, mengaji kita ni. Okey, boleh clear balik lah. Clear, okey. Nah, jadi sekarang ni ini semua pelajaran ini, kalau ditanya pelajaran ini kan, semuanya kami belajar daripada Futhul Ghaib, daripada kitab Futhul Ghaib, pelajaran tentang ini. Jadi bila kita masuk kepada Futhul Rabbani, kita cuma keluar ambil yang ini satu untuk didiskusikan berdasarkan kepada majlis pertama. Jelas? Nah, kita fokus terus saja kepada apa yang merosakkan akal hati kita semua ini. Kita fokus yang itu daripada kitab kita. Okey? Dan sekarang kita nak repair, kita nak perbaiki diri kita. Nafsu ini nantinya dia berkuasa. Strukturnya kita tunjuk sudah. Apabila dia berkuasa, strukturnya begini. Nafsu, akal, hati. Kalau strukturnya begini, berarti dia menguasai diri kita. Jelas kan? Boleh nampak kan? Boleh nampak? Kalau strukturnya begini, berarti dia menguasai diri kita. Nafsu itu menguasai diri kita. Nah, bayangkan nafsu ini dah rosak. Dia menguasai diri kita. Berarti dia akan meracuni akal kita dan meracuni hati kita. Nah, sekarang baru nafsu bertindak. Sebelum itu iblis yang bertindak. Allah cerita tentang ini dalam Quran. Ya kan? Bagaimana iblis merosakkan Bani Adam melalui akal dan hati. Okey? Satu sudut. Apabila dah rosak akal dan hati kita, akal dan hati itu sendiri akan bekerjasama dengan nafsu. Maka ketika itu baru iblis menggunakan nafsu. Sebab itu di awal pelajaran kita, khususnya kita belajar apa nama ni, Futhul Ghaib, iblis adalah pendatang tanpa izin.
Kita sebut itu istilah, kan? Iblis adalah pati. Kita sebut di sini. Kita sebut di sini. Iblis adalah pati. Pendatang tanpa izin. Mana ada dalam senarai kita? Ini struktur rohani kita. Tidak ada dalam senarai kita. Jadi bagaimana dia berfungsi? Iblis ini berfungsi untuk merosakkan struktur rohani kita. Ini dia gunakan. Dan ketika nafsu kita ini rosak, dia akan meracuni akal kita dan meracuni hati kita, rosak terus. Gitu. Nah, sekarang pintu masuknya adalah akal dan hati. Tetap. Boleh faham? Jadi dia bukan terus-terus masuk ke nafsu kita. Dia tetap kacau akal kita dulu, dia tetap kacau hati kita. Begitu. Ya? Okey, itu struktur awal. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala, musannif kita, mursyid kitab kita, dia bercerita tentang sabar. Jadi kenapa? Dia mengaitkan tentang sabar. Kenapa? Kerana kita akan menggunakan senjata untuk menundukkan nafsu kita. Maka senjatanya itu sabar. Walaupun pada sisi lain tadi kita baca dia sebut takwa. Takwa itu luas, tapi senjata paling utama untuk kita memperbaiki diri kita adalah sabar. Kan? Nah, kita dah sebut perkara ini pada minggu depan. Kita cuma bagi sinopsis untuk kita sambung. Jadi kita nampak sekarang strukturnya. Ini penting ya, ini penting. Orang yang belajar psikologi, kita kata psikologi lah, belajar tasawuf, ilmu tasawuf ini penting ya, struktur ini. Jadi nak bersihkan nafsu, nak perbaiki diri kita, kita kena tundukkan nafsu. Kemudian kuncinya adalah sabar. Kemudian ada lagi yang kita akan sambung malam ini. Ingat di sini. Okey. Jadi kata musannif rahimahullah taala sebagai sambungan. Sebelum kita sambung itu, musannif Syekh Abdul Qadir Jalani mendatangkan sedikit kisah iaitu berkenaan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebagai orang-orang yang berjaya menundukkan nafsunya, sebagai orang-orang hamba-hamba Allah yang berjaya menundukkan nafsunya, dan implikasi daripada situ makhluk Allah SWT berkhidmat kepadanya. Itu kita dah baca sudah. Jadi sebagai maklumat untuk kita sebut dalam pengajian kita ini, memang hakikatnya Allah Subhanahu wa taala nak kita jadi wali Allah. Satu istilah yang mungkin kontroversi di luar, kan? Tapi pada sisi kita faham wali Allah itu adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala nak setiap manusia ini menjadi orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Itu fahaman kita. Jadi supaya kita sampai kepada kesempurnaan hubungan dengan Allah, maka tak dapat tidak kita perlu perbaiki rohaniah kita. Kerana perjalanan kita bukan jasmaniah semata-mata. Lebih besar daripada itu, perjalanan kita membabitkan rohaniah kita. Betul kan? Jelas? Okey. Kita sambung. Jadi kata musannif, tiadalah samar bagi Allah. Samar di sini maksudnya babit sudah ada babit kan? Ada. Apa kita babit? Ini baca sudah di situ kan? Sampai mana ini kita baca? Oh, memperbaikilah sambungnya. Perbaiki. Oh. Jadi tak perlu kita ulang. Berarti penjelasan kita dah ada sudah di situ. Okey, sambungkan. Perbaikilah hati kamu. Nah, kita sampai struktur yang selanjutnya. Perbaiki. Padam tanda tanya. Perbaiki. Kita sampai di sini sekarang. Perbaiki berarti satu tindakan. Perbaiki maksudnya satu tindakan yang perlu diambil, sesuatu yang kita perlu buat dengan tujuan untuk menundukkan nafsu kita.
Kan? Ada tindakannya. Bukan boleh duduk nganga saja. Nganga saja. Ngaji tasawuf kita nak jadi nganga. Banyak yang macam tu. Jadi dia tak ambil satu tindakan apa yang dia perlu buat. Dan mungkin tak tahu tindakan nak buat macam mana dan sebagainya. Hal ini sebenarnya diajak oleh para ulama kita. Tinggal lagi kita belajar dengan tak belajar saja. Okay? Jadi ada kaedahnya. Kaedah untuk apa? Yang boleh menyampaikan kita kepada menjadi wali. Memang ada. Oh, aku tak mahu lah jadi wali. Mana nak jadi nampak? Nyamun. Mungkin lah. Kerana wali itu adalah sempurna hubungan dengan Allah. Okey. Untuk kita punya kita kira student baru gitulah kan. Untuk the new student mungkin kita tak ada maklumat lagi. Plan. Kita kata growth plan. Orang putih cakap. Plan perkembangan. Development plan. Kau boleh jual. Plan macam mana kita nak kembang. Okey, saya padam di sini. Jadi harap catat maklumat ni. Dan kita kena berkembang ikut maklumat ni. Nombor 1, kita kena berkembang dengan ilmu. Nombor 2, kita kena berkembang dengan sedar diri. Nombor 3, kita kena berkembang dengan Allah, terima diri. Dan nombor 4, sempurna hubungan dengan Allah. Ini bentuk perkembangannya, development plan atau growth plan, supaya kita berkembang. Dan bentuk perkembangannya kita kena tengok macam ini. Jadi kalau kita mengaji banyak kitab pun misalnya, kita tak diperjelaskan dengan struktur kerohanian, bentuk perkembangannya. Jadi kita nanti jadi blur, tak tahu apa. Boleh habaq lah aku mengaji banyak kitab. Kitab ni. Tapi kita tak tahu apa. Jadi pulang ke tadi? Ada di pondok? Ada? Ada, kenapa dia tidak datang? Di pondok mana? Balik sana. Pondok dia. Tidak apa. Kalau dia ada di sini dia kena datang. Okey. Nah. Jadi struktur perkembangannya kelasnya untuk minta maaf kau pun tak ada maklumat lagi kan. Jadi saya hampir pasti budak-budak kita semua ada maklumat ini, tapi mungkin baru join tak ada maklumat ini, tulis maklumat ini. Ini bentuk perkembangan. Pertama kita kena selesaikan ilmu. Nah sekarang macam kita duk mengaji sekarang ni pun kita duk belajar tentang kita duk cari ilmu macam mana boleh tunjuk bagi kenal nafsu kita, kan? Bagi kenal struktur kerohanian kita, dan sekaligus bagi kenal tang mana kita nak repair. Kita kan begitu kan. Macam enjin kereta juga. Kalau dia tak ada ilmu, kita boleh hantar kereta pergi kat dia. Tak ni skru lebih. Orang skru 30 biji, dia skru lebih 5-6 biji. Betul lah kita katakan. Tak boleh. Okey, jadi struktur ini penting. Pertama, ilmu ini akan menyebabkan kita sedar diri, dan ini merupakan tahap-tahap yang tidak kurang pentingnya. Bahkan kalau kita notakan secara spesifik, notakan. Jadi ini apa itu? Dan itu apa? Ini bersabit dengan zahir kita, zahir ataupun jasmani kita. Jadi kita pakai istilah semuanya. Ini bersabit dengan batin ataupun rohani kita. Sabit batin dengan rohani. Macam itu. Okay. Jadi kemudian ilmu ini akan menyebabkan kita sedar diri. Ini perlakuan-perlakuan, tindakan-tindakan yang akan berlaku secara zahir, secara jasmani. Dan selanjutnya Allah terima diri kita. Ini merupakan matlamat atau tujuan kita. Tujuan kita nak Allah terima diri kita. Kan? Jadi kalau ada pertanyaan nanti, cinta Allah duduk di mana apa semua duduk di daerah-daerah sini. Kan?
Semua duduk di sini. Sampailah last sekali kita sebut tadi, Allah nak kita jadi walinya. Allah nak kita sempurna hubungan dengan dia. Nah, di sini. Jadi kita sebut dalam fakta yang umum. Adapun dari sini sampai ke sini banyaklah. Kalau kita bincang tentang kerohanian banyaklah isu-isu dia. Kan? Sama saja daripada sini sampai ke sini. Banyaklah isu-isu dia. Gitu. Nah, tapi sekurang-kurangnya kita faham ini struktur penting kita nak berkembang. Ada orang tiba-tiba dia main-main dia nak sampai di sini terus, dia nak di sini terus. Jadi wali terus misalnya. Itu adalah satu kesilapan yang mungkin berlaku dalam pemikiran kita, kan? Ini hak itu penting. Kalau kita mengaji, kita belajar dia, kita belajar struktur dia. Okey. Jadi timbullah perkataan perbaikilah hati kamu. Jadi kita nak menundukkan nafsu kita ni macam mana? Macam mana kita nak menundukkan dia ni? Apa struktur kita dah macam ni? Kita nak buat macam mana? Jadi kita kena tundukkan nafsu. Perbaiki di situ ada part yang kita kena repair, ada part yang kita kena perbaiki, itu maksudnya. Kan? Dan tujuan perbaiki itu adalah untuk menundukkan nafsu kita. Jadi jangan mudah. Nafsu ini dia boleh menyebabkan kita jadi rosak serta merta. Dia faham tak? Kan? Susah sikit jadi rosak kita. Okay? Sakit sikit jadi rosak kita. Serta merta. Kita bisa dengar orang yang sakit kepala ya, sakit kepala pula ini. Walaupun bahasa itu kan, dia tak ada kata-kata buah aku, dia kata dia dah sakit kepala. Siapa yang bagi sakit kepala? Terkait. Jadi rosak kita. Kan? Itu yang kita terjemahkan tadi. Bahasa yang kita tulis tadi ini, pertama syak sangka, kemudian buruk sangka. Kan? Kemudian daripada buruk sangka itu akan mai kepada pelakuan yang buruk. Itulah maksudnya. Jadi perlu perbaiki. Jangan kita rasa kita dah cukup bagus dah semua lah, kan? Cukup bagus, cukup baik. Kita perlu perbaiki. Atau kita perlu mencari cerminan. Nanti kita akan belajar sampai sini, sampai sukma. Sukma ini menjadi cerminan untuk menunjukkan dirimu. Kita akan belajar sampai situ, insyaAllah. Bila kita faham sukma menjadi cerminan. Berarti cerminan itu kan yang tunjuk kita. Sukma itu tunjuk kita. Oh, kita buruk di sini. Akalku jahat, hatiku jahat. Kita sendiri yang tahu. Dengan izin Allah SWT, kan? Macam itu. Okey. Perbaikilah hati kamu. Kerana apabila hati itu sudah baik, maka akan baik pula lah seluruh keadaan. Bila hati kita baik menurut ukuran Allah, bukan ukuran kita. Ukuran kita yang tak baik kita kata baik. Ukuran kita, dia bagi derma, dia bagi itu, dia bagi ini, walaupun tak semayang kita kata baik lah. Itu ukuran kita. Ukuran Allah SWT tak semayang, walaupun hang derma, walaupun hang buat, hang tetap tak baik. Itu beza di antara ukuran kita dengan ukuran Allah. Dan Allah SWT menyuruh kita untuk melihat, untuk mengambil ukuran daripada sisinya. Dalil al-haqqu min rabbik, yang benar itu daripada Tuhan, daripada Allah SWT. Fala takunanna minal mumtarin, maka janganlah kamu menjadi orang yang berpaling daripada kebenaran, daripada Allah SWT. Ini bermaksud ukuran baik buruk perlu diambil daripada hak Allah SWT dan Rasulullah. Kan? Maka Allah SWT dan Rasul yang memberitahu kita, mengajar kita. Kalau baik dengan orang baik, bagus, tapi sembahyang tidak baik. Allah dan Rasul yang mengajar kita. Bulan puasa tukar-tukar saja kuih. Tapi mau kasih kuih pakai kain takat dada saja. Walid pernah alami hari ini. Walid yang keluar pergi ambil kuih, tengok-tengok kain takat dada saja. Mau cakap apa? Kalau hang nak cakap apa ni?
Kita keluar-keluar dia pakai kain dekat dada. Ni ustaz nak bagi kuih sikit ni, apa beda buka puasa. Tak baik tak? Baik kali nak orang itu. Baik kan? Baik pada dia kasih kau kuih, kau ni. Kita yang keluar nak ambil kuih tu pun salah juga. Awak lah kau pakai macam ni, tak dan dah ustaz, oi. Dia nak bagi kuih, dia nak buka puasa sakit tak dan. Oh, punya baik sampai begitu sekali, takut orang tak sempat berbuka puasa. Nampak? Jadi kadang-kadang kerosakan akal, kerosakan hati, kerosakan juga nafsu kita itu menutup yang sepatutnya. Ini di antara masalah ni kan, menutup yang sepatutnya. Jadi sepatutnya bagaimana? Jadi soal dia tahu agama atau tidak tahu agama itu soal satu soal. Kita katakan satu soal. Tapi paling tidak dia tidak tahukah keaiban diri misalnya kan. Ini hal-hal yang akan terjadi apabila akal kita rusak, hati kita rusak dan nafsu menguasai akal dan hati, struktur ini. Nafsu di atas, nafsu menguasai akal dan hati, struktur ini. Jelas ya? Okey. Jadi sebab itu kata Syekh, kata musannif, kerana apabila hati sudah baik maka akan baik pula lah seluruh keadaan. Bila hati kita baik dengan ukuran yang kita sebutkan tadi, ukuran Allah SWT dan Rasul, maka dia akan membaikkan seluruh keadaanmu. Seluruh keadaan dalam bahasa yang telah kita sebut, hal rohaniyah dengan hal jasmaniyah. Berarti dia akan membaikkan, membaguskan, mengelokkan hal rohaniyah kita dan hal jasmaniyah kita. Itulah maksudnya. Hal rohaniyah membabitkan kognitif dengan emosi kita. Hal jasmaniyah membabitkan behavior, tingkah laku kita. Betul kan? Jadi kita ada orang psikologi, kita boleh guna istilah psikologi. Okey. Sehubungan dengan itu Rasulullah SAW bersabda terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi. Jika hatimu bagus, maka baguslah jasmaniah. Jika rohaniahmu baik, maka baik jasmaniah. Rohaniah yang kita bincang adalah akal dengan hati. Jadi akal dengan hati berada di bahagian part rohaniah, manakala tingkah laku kita berada di part jasmaniah. Jadi bila baik hati kita, maka baiklah seluruh jasmaniah kita, seluruh jasad kita. Hal ini dirujukkan kepada sabda Nabi SAW. Artinya tidak bertentangan dengan sabda Nabi SAW. Nah, hadisnya dibentangkan. Rasulullah SAW bersabda yang berbunyi, Inna fil jasadi ibni Adama mudghatan idza saluhat saluhalaha sa'iru jasadihi wa idza fasadat fasadalah sa'iru jasadihi ala wahyal qalb. Hadis ini ada berbagai-bagai versi berdasarkan kepada perawi yang berbeza. Kan? Kalau dalam kitab yang kita baca Risalah Mustarsyidin, itu pun bunyinya sama tapi berbeza beberapa istilah di situ kerana perawinya berbeza. Jadi secara umumnya hadis ini ada beberapa versi berdasarkan perawi yang berbeza. Okey. Nah, maksudnya sesungguhnya di dalam jasad anak Adam itu ada segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka akan baiklah seluruh jasadnya. Apabila daging itu rosak, maka akan rosaklah seluruh jasadnya. Ketahuilah, dia adalah hati. Daging yang dimaksudkan itu adalah hati. Nah, dari segi pemahaman, ingat ya, dari segi pemahaman, hati yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW di sini adalah tasawwur liruhaniyah. Adalah gambaran, tasawur artinya gambaran, liruhaniyah kepada rohaniyah kita. Bukan hati yang bersifat. Faham tak? Bukan hati yang bersifat, tapi hati yang rohaniyah. Jadi hati itu seolah Rasulullah mau menyebut rohaniyah gitu. Maka sebab itu kita faham, jika rohaniyah kita baik, maka jasmaniah kita akan turut baik. Ya, andaian tentang ini
andaian tentang baik buruk rohaniah ini kita sebutkan, kita masukkan dalam idea, ini idea saja, gambaran. Ini kehidupan kita, ini part of life, part of kehidupan kita. Jadi bahagian ini yang paling kecil kita katakan berapa peratus? 20%. Kita katakan ini adalah part jasmania. Dalam kehidupan kita, part jasmania cuma 20%. Manakala bakinya yang ini, yang kosong ini adalah part 80% ini adalah part rohania. Okey, ini jasmani. Gambaran berdasarkan kepada hadis Nabi yang kita baca. Gambaran berdasarkan kepada hadis Nabi yang kita baca. Jadi hadis Nabi yang kita baca itu nak beritahu kita ini, kalau baik rohaniah kita, maka jasmaniah kita yang 20% ini akan mengikut jadi baik. Itu bahasa mudah. Kalau buruk rohaniah kita yang ambil part 80% daripada hidup ini, maka jasmaniah yang 20% ini akan jadi buruk. Jadi mungkin rohaniah kita pun dia akan bahagi. Kan 40% buruk, 40% saja baik misalnya. Rohaniah kita akan berbagi begitu. Ini contoh. Kan? Rohaniah kita akan berbagi begitu. 40% ini baik dan ini buruk. Ini bisa. Okey. Maka bagaimana keadaan jasmaniah kita? Keadaan jasmaniah kita nantinya kadang baik, kadang buruk. Boleh faham gitu? Kadang bagus saja rohaniah, jasmaniah kita. Hari Jumaat pergi sembahyang Jumaat, bagus saja. Kadang dia jadi buruk. Ya? Kadang rasa nak buat baik saja, tengok perempuan lalu pun kadang perempuan dari jauh sana ini tidak kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Jul Anjung kau jangan terasa pula, boleh bilang tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Okey? Begitulah hal-hal yang lain. Kadang-kadang dia baik, kadang-kadang dia buruk. Kenapa? Kerana keadaan rohaniahnya begitu. Atau mungkin kita katakan, kita pecahkan lagi, baiknya cuma ini pecahannya, baiknya cuma mungkin berapa peratus ini? Buruknya besar. Ini kita katakan baiknya 60%. Bukan. 50% baiknya. Buruknya. Baiknya 30%. Ini pemahaman. Nah, jadi di sana nanti ada sedikit baik, banyak buruknya, maka dia akan mempengaruhi jasmaniah kita yang 20% ini. Berarti akan berlaku apa? Akan berlaku buruk lebih banyak daripada baik. Boleh faham tak? Begitu keadaan. Ini pemahaman tentang hadis ya. Kita nak faham hadis macam itu. Jadi andai kata, ini kita kata begitulah, kita andaikanlah nanti mungkin buruknya 30%, baiknya banyak, mungkin dia lebih sikit baiknya dan sebagainya. Ini keadaan kita. Nah, kalau kita sebutkan struktur tadi, kita pakai struktur tadi. Nah, berarti campur aduk. Di sini berlaku campur aduk. Campur aduk. Akidah dia campur aduk, ibadah dia akan campur aduk, adab pun dia campur aduk, dia akan berlaku begitu. Ya. Perkara campur aduk ni perkara yang memang dibincangkan oleh Al-Quran. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haq. Jangan kamu campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Berarti Al-Quran dah bincang tentang itu. Jadi jangan campur aduk itu apa? Akalmu jangan campur aduk dengan hak dan batil. Hatimu jangan campur aduk dengan hak dan batil. Tingkah lakumu jangan campur aduk di antara yang hak dengan yang batil. Begitu kan? Itu penjelasan-penjelasan daripada perspektif Al-Quran. Berarti campur aduk itu tidak boleh. Maka Allah SWT sebut dalam Quran selanjutnya, wa taktumul haq. Nanti rusak, nanti binasa, nanti musnah yang hak, yang benar.
dan timbullah yang batin. Faham tak? Nah, daripada situ jelas menunjukkan kepada kita tidak boleh ada campur aduk ini. Jadi yang terbaiknya apa? Yang terbaiknya semua 80% itu adalah baik. Maka dia akan mewariskan, akan menjelmakan dalam bahasa lain disebut manifestasi, akan menjelmakan jasmaniah yang baik. Faham tak? Nah, sekarang kita dalam proses, bila kita sebut memperbaiki, kita nak perbaiki yang ini supaya 80% ini solid baik. Gitu kan? Kita berusaha untuk memperbaiki yang ini, bahagian ini. Kita nak perbaiki bahagian ini. Bahagian ini kita perbaiki mudah saja. Jasmaniah itu mudah. Jadi kau mau solat, kau belajar solat. Mazhab Syafi'inya rukun solat itu ada 13. Jadi kau belajar rukun 13, berarti kau perbaiki solat. Gitu kan? Boleh faham? Nanti kau mau buat apa? Kau mau pergi umrah. Jadi kau belajar apa? Rukun umrah, syaratnya, batalnya apa. Jadi kau laksanakan. Gitu saja kan? Zakat dan sebagainya. Itu berarti kau memperbaiki jasmaniah. Adapun memperbaiki rohaniah inilah perkara besar yang perlu kita belajar. Jelas? Boleh nampak kan? Sebab itu hari kuliah lepas, pengajian lepas, kita dah bagi dah figure. Kita dah bagi dah figure apa ya? Kita dah bagi dah figure ilmu tentang Allah, tentang agama, tentang diri. Nah, tentang Allah berapa peratus kita bagi? 25%. Betul. 15% saja, sikit saja. Tentang Allah ni sikit saja ilmu ni. 15%. Tentang agama 25%. Ha? 35%. 30%. Okey. Ini figure saja ya, bukan ada nas. Nanti kamu orang cari di mana nas ni, bid'ah sudah. Ini figure andaian. Nah, kita bagikan 30%. Jadi di sini berapa? 55%. Berarti 55% ilmu tentang diri. Yang terbesar daripada sudut ilmu yang kita bilang tadi ilmu. Kan? Yang terbesar dari sudut ilmu adalah tentang diri kita. Tentang agama cuma 30% saja. Tentang Allah SWT 15% saja. Ini berarti tentang diri kita paling besar. Nah, diri kita itu kita bahagikan kepada dua. Ini diri kita, ini diri. Ini diri kita. Bagikan kepada dua. Paling besar apa? Rohani. Paling besar ruhaniyah. Tentang ruhaniyah itu paling besar. Tentang jasmaniah 20% saja. Faham tak? Nah, kita bahagi dua di sini. Bahagi dua. Maka yang paling besar adalah ruhaniyah. Kita dapat sudah di sini. Maka sebab itu ilmu ruhaniyah itu sangat penting. Jelaskan untuk diri kita, untuk memperbaiki setiap diri dan sebagainya. Hal ini tidak dibantah oleh Barat. Betul kan? Barat meletakkan ilmu psikologi sangat penting. Cuma dalam huraian-huraian kesesuaiannya sesuai dengan Barat, karena mereka tidak bersandar kepada wahyu. Kan? Dalam Islam kita nak bagi tahu kata ilmu ini, ilmu rohaniah ini sangat penting. Dan ilmu rohaniah kalau kita tukar bahasa kepada bahasa disiplin ilmu, namanya ilmu tasawuf. Kalau kita tukar kepada bahasa akademik, namanya ilmu psikologi. Nah, kita ajarlah dalam muzakarah kita lepas, belajar psikologi, belajar tasawuf, belajar apa? Buat sikit bah suara kau. Kau bila orang ramai kau macam perempuan saja. Psikologi, metafisik, estetika, etika. Bah, kasih tahu semua orang. Belajar ilmu tasawuf kita belajar apa? 1, 2, 3, 4. Aku sebut. Belajar ilmu tasawuf kita akan belajar yang pertama psikologi, kedua metafisik, ketiga estetika,
etika. Nah, terjemah. Siapa mau terjemah? Itu bahasa orang putih semuanya itu. Mizi terjemahkan Mizi. Sekarang kamu orang belajar mengajar. Terjemahkan. Psikologi apa? Dia pun buka nota, baru buka nota. Kau bikin koman saja, kau tahu koman. Lupa, okey. Mudah-mudahan kali ini kau tidak lupa lagi. Kau sebut untuk semua orang ya. Sesat kau sesat semua orang. Kecuali Walid saja. Firdaus nak dengar tak Firdaus? Firdaus pun nak dengar. Abang Firdaus dengar. Ma'arif belakang nak dengar. Kuat-kuat lah. Dia orang mau dengar sama. Psikologi ialah tafkir. Psikologi ialah tafkir. Kau perlu terjemah lagi nanti. Yani belajar tentang akal, hati dan tingkah laku. Psikologi adalah tafkir. Tafkir itu apa? Belajar tentang akal, belajar tentang hati, belajar tentang tingkah laku. Bermakna ilmu tasawuf kita sempurna sudah disiplin. Gitu kan? Nah, lanjut. Yang kedua metafizik. Yang kedua metafizik kata Mizi. Okey. Yani syuhud, menemukan psikologi dengan perkara-perkara yang gaib. Okey, metafizik dalam terjemahan ilmu ilmiahnya bahasa Arabnya syuhud. Syuhud berarti pandangan pada dasarnya, yaitu supaya kita dapat melihat kepada yang gaib. Jadi metafizik ai syuhud ai dapat memandang perkara yang gaib. Begitu maksudnya. Kan? Dari mana datang hujah perkara gaib? Allah bilang dalam Quran. Allah yang sebut dalam Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Allah yang ajar kita tentang beriman dengan perkara yang gaib. Berarti di situ datang daripada bentuk metafizik itu. Jelas kan? Berarti ilmu tasawuf kita dah ajar tentang itu. Okay? Dan selanjutnya Mizi. Yang ketiga estetika. Yang ketiga estetika kata Mizi. Bahasa orang putih itu. Nah, Melayu kan dia. Arab kan Melayu kan? Melayu. Okey. Peribadi. Jadi bahasa Arab sebut syakhsiyah. Nah, Mizi terjemah dari terjemah Melayu dulu kemudian baru dia sebut Arab. Betul kan? Ya, Arab ini Yazid saja dia belajar kitab Arab sekarang. Okey. Okey. Estetika dalam bahasa Arabnya syakhsiyah. Dalam bahasa Melayunya kepribadian, gitu kan? Kepribadian. Berarti ilmu tasawuf, ilmu yang mengajar kita untuk membentuk peribadi. Jelas sudah itu. Jelas kan? Okey, nah, boleh mau tanya perempuan pula, Pak. Kaji dengar semua ini yang belajar sama-sama kita ini. Ya, nyatakan, sebutkan satu persatu apa yang disebutkan, apa yang ada dalam struktur peribadi. Siapa mau sebut? Siapa mau sebut? Ini malah makan pulut, Pak. Pulut sampai? Pulut sambal ikan bilis, Pak. Siapa mau sebut? Sikap dulu, Kak. Sikap dulu. Sikap, perangai, tabiat kemudian. Jadi, Masya Allah, kita ada macam kita jadi student, dia pun ingat sudah. Kamu orang baru itu saja tunjuk orang itu, tunjuk orang ini. Mungkin malu saja. Tidak mau rekomen bab nikah. Tunggu sampai umur 25 tahun. Okey, yang dikatakan estetika tadi, istilah kitanya estetika atau pribadi, kepribadian kita sebut tadi kan, kepribadian. Dan kepribadian itu ada 3 hal
Satu namanya sikap, nombor dua namanya perangai, dan nombor tiga namanya tabiat. Jadi bukanlah ini fakta yang saya nak abang. Yang saya nak abangnya ilmu tasawuf kita mengajaklah semua benda-benda ni. Barat jumpa pada tahun 1908. Orang yang pertama berjumpa dengan isu ni adalah Sigmund Freud. Freud dia baca kitab yang ditulis oleh Ibnu Arabi. Kan? Dia baca. Kita pun tahu Ibnu Arabi tapi duk mengaji yang mana? Kan? Nah, itu isu kita. Kan? Okey. Jadi kita nak beritahu kata, dalam ilmu tasawuf itu dah complete set pengajaran, pembelajaran untuk membaguskan, membaikkan rohaniah kita dan membaikkan jasmaniah kita seterusnya. Tinggal lagi kita lah tak ada nak belajar. Mungkinlah kita belajar akut masjid, tak ada nak habis, tak ada nak habis, ustaz mati. Kalau ustaz tak mati pun, ustaz tak main. Apa tu lalu jadi, kan? Satu hal yang lain pula kita duduk depan dengan mengaji je lah. Haid, nifas, fiqah, mengaji fiqah je. Semayang, puasa, wudu, buat-buat ni. Tak ada nak mengaji hal lain. Mungkin sebab tu. Jadi di sini kita cuba menstrukturkan pengajian supaya kita nampak daripada A sampai Z. Gitu. Jelas tak? Okey, sambung ni belum habis lagi. Kau jangan ingat diam-diam boleh habis sudah apa. Terus. Yang keempat etika. Yang keempat etika. Nah, terjemahannya Adab. Adab. Jadi ilmu tasawuf mengajar etika, artinya mengajar adab. Adab berbeza dengan moral. Kalau barat dia guna istilah moral. Islam menggunakan istilah adab. Adab itu lebih efisien. Kan? Karena membabitkan Allah, membabitkan agama, membabitkan diri kita. Sedangkan moral membabitkan manusia dengan manusia saja. Di sana memunculkan kemunafikan yang begitu banyak. Depan orang bagus saja, jalan belakang jadi jin sudah. Kan? Ini realiti. Kan? Nah, sebab itu adab. Jadi ilmu tasawuf, ilmu yang mengajar kita adab. Nah, sebutkan terjemahannya. Adab. Habis sudah. Itu saja. Jadi kau belum dengar lagi adab Rabbani, belum lagi kan? Adab ilahi, adab nafsi, belum lagi kan? Okey, belum sampai buat pelajaran. Dari yang belum sampai jangan kau cuba-cuba. Nanti kau gila buat istim. Okey. Itu. Jadi komplit sudah. Berarti ilmu tasawuf kita ni sangat-sangat komplit, sangat sempurna. Jadi kalau atas nama mau menginsankan manusia, itu istilah yang kita pakai sekarang ni, tercetus sudah. Kalau mau menginsankan manusia, ilmu tasawuf adalah ilmu yang paling komplit, paling sempurna. Walaupun satu sisi ada orang kata ilmu tasawuf ni macam ayat acak lagi tu lagi ni lah. Itu semua buat gila suku semua. Kan? Ada runjak. Jadi seolah-olah Islam lompang. Lompang kan lompong? Lompong. Seolah-olah Islam itu lompong dari sudut pembangunan manusia. Seolahnya begitu. Mana mungkin boleh diterima, kan? Sedangkan Allah beritahu Islam itu sempurna. Berarti tak ada ruang yang tak diajar oleh Al-Quran, oleh sunnah Nabi SAW. Dan termasuk dalam hal ini. Ini kita jumpa dalam hal ini. Dalam hal membangunkan manusia. Manusia perlu dibangunkan dua sisi, rohaniahnya dan jasmaniah. Dia tidak boleh dibangunkan satu sisi, jasmaniah saja. Dia akan menjadi haiwan. Sama ada dia jadi rimau, atau dia jadi singa, ataupun dia jadi ulat, jadi bewok dan sebagainya. Betul tak? Faham tak konsep tu kan? Ada manusia yang dibangunkan jasmaniahnya saja. Jadi bila tak ada apa, dia sambung nak tawang. Dia jadi ulat. Itu yang kita sebut dari peribadi tadi tu. Dia akan bersikap seperti penyamuk. Dia akan berperangai seperti buaya, serigala. Buaya ada buaya. Berperangai seperti serigala, contohnya kan? Dan dia akan bertabiat dengan tabiat jakun di rimba.
Complete set. Betul kan? Itu yang akan terjadi. Betul kan? Tengok siapa pun macam tu. Sebab itu kita biasa berjumpa dengan kes di Kuala Lumpur, dia jadi GRO. Klik sek jadi molek kemen. Dah ada kes. ada di antara kami yang buat kajian. Dia pun berjumpa dengan dapat kesnya macam tu. Duk Kuala Lumpur GRO. Duk pakaiannya dengan apa semua. Tapi bila dia balik sik, geng-geng ni dia buat kajian, dia turun. Sampai dia sik, jadi baik kemen. Sampai geng-geng ni orang buat kajian, dia pergi berjumpa dengan dia, dia terkejut. Kenapa tak cari aku di sini? Kenapa tak? Sampai macam tu sekali. Nampak tak? Sikap. Sikap itu penuh dengan kemunafikan, kita katakan begitu. Yang Allah Subhanahu Wa Taala tak bagi ada dekat kita. Jelas kan? Tak mahu kita tak mau ada sikap kemunafikan. Allah Subhanahu Wa Taala suka, kita suka. Allah Subhanahu Wa Taala murka, kita murka. Allah Subhanahu Wa Taala nak, kita buat. Allah Subhanahu Wa Taala larang, kita tinggal. Itu sikap. Kena dibentuk macam itu. Dia tak boleh Allah suka, kita benci kan. Salah. Itu dipanggil bermuka-muka. Nabi SAW larang sikap-sikap itu. Kita nak kena seperti mana Allah mengajar Nabi. Sebab itu Nabi kalau nak kira benci, jenuh benci dekat puak-puak, buat tahana kat dia. Orang Kedah bilang tahana. Belajar cakap Kedah ya. Tahana artinya buat naya. Betul kan? Itu kan bahasa TI. Ini ajak lepas bahasa Kedah ni. Kan? Buat naya kan Nabi. Tapi Nabi SAW tidak membenci. Dia benci perangai. Perangai itu dibenci. Tapi orangnya tidak dibenci oleh Nabi SAW. Nah, ini satu hal, satu contoh, satu sikap yang perlu kita ambil. Dan kita tegas mengatakan itu adalah sunnah Rasulullah SAW. Sikap itu. Nah, ini berarti sikap boleh dibentuk dengan sunnah, perangai boleh dibentuk dengan sunnah, tabiat boleh dibentuk dengan sunnah. Jelas? Itu hadis yang menunjukkan. Hadis yang kita baca ni, hadis ini menunjukkan keseluruhan perspektif yang kita sebut, yang kita bincang. Jadi jangan tak ditimbul baik, tak ada dalil lah, lebutu lah, lebuni lah. Kadang-kadang racun Wahabi ni buat lah. Kan? Okey. Memperbaiki hati itu, kita terus bercakap memperbaiki hati. Berarti kita bercakap satu proses untuk menginsankan manusia. Ini pun satu hal ya, secara ilmunya, bahawa selama mana manusia itu tidak memiliki sifat-sifat keinsanan, maka dia adalah manusia semata, bukan insan. Hal ini dirujukkan kepada Allah SWT dalam Quran. Ada ketikanya Allah sebut ya ayuhal insan, dan ada ketika yang lain Allah sebut ya ayuhan nas. Kan? Pada sisi yang lain Allah sebut ya ayyuhalladzina amanu. Berarti ada 3 panggilan Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran. Okey? Sangat wajar untuk kita jelas hal itu. Satu, ya ayyuhalladzina amanu, ya kemudian amanu. Yang kedua, ya an-nas. Yang ketiganya ya ayyuhalladzina amanu, ni termasuk insan tu dari situ. Ya ayyuhan nas. Kita silap susun dulu. Silap. Kita jangan pakai amanu ya, kerana amanu memang termasuk insan sudah. Kita ambil 2 saja, ya an-nas dan ya insan kan? Nah, ini dalam Quran. Kadang-kadang tidak disebut dia. Hal ata 'alal insani 'ainun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Allah sebut insan. Yang lain, ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai insan, kenapa gamak engkau bercanggah dengan Tuhanmu yang maha mulia? Itu ya ayyuhal insan.
Sisi lain, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha ila akhir ayat. Wahai manusia, wahai manusia, wahai manusia. Jadi secara umumnya ada dua panggilan. Secara umumnya ada dua panggilan terkait manusia dalam terjemahan kita. Nah, di sana berarti ada dua jenis manusia yang dipanggil oleh Allah. Satu dipanggil An-Nas. Para ulama tafsir menafsirkan An-Nas itu adalah manusia asal, manusia asas yang belum ada padanya ilmu, yang belum adanya pengetahuan terhubung Allah, agama dan dirinya sendiri. Dia bilang An-Nas. Jadi An-Nas itu, ya ayuhan nas, An-Nas itu adalah manusia yang tidak ada padanya ilmu yang menghubungkan, yang terhubung, menghubung, berhubung dengan Allah, dengan agama dan dengan diri. Maka kesesuaiannya adalah An-Nas, dipanggil An-Nas. Yang menafsirkan sebegitu adalah Imam Tabari dalam tafsir Tabari, Imam Qurtubi dalam tafsir Qurtubi, siapa lagi ya? Tafsir Al-Kabir, banyakkan tafsir menafsirkan begitu, termasuk As-Sawi. Dan dalam mungkin ada satu dua perkara yang ulama ini sebut, yang ini tidak sebut, yang itu sebut, yang ini tidak sebut, begitu. Tapi secara keseluruhannya itulah pemaknaan yang diberikan. An-Nas adalah manusia-manusia yang tidak mempunyai ilmu, tidak mempunyai pengetahuan berhubung Allah, berhubung agama, berhubung dengan dirinya. Sebab itu dari segi ayat, ya ayuhan nasuttaqu rabbakum, wahai manusia takutlah kepada Tuhanmu. Berarti satu pengajaran di situ supaya dia ada ilmu tentang Tuhan. Ya kan? Jadi bukan semua manusia ada ilmu tentang Tuhan. Kalau manusia yang sudah ada ilmu tentang Tuhan, sudah ada ilmu tentang agamanya, sudah ada ilmu tentang dirinya, maka itu termasuk dalam ya ayuhan insan. Ya, itu sudah termasuk dalam insan. Jadi perbezaannya, al-insan dia mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu, berhubungan dengan Allah, dengan agama dan dengan dirinya. Nah, itu perbedaan. Jadi faktanya adalah kita perlu menjadikan diri kita insan, ya kan? Atau kita perlu menginsankan kita. Itu bahasa mudah, menginsankan kita. Kalau dalam bahasa psikologi dipanggil apa? Mencelikkan akal. Mencelikkan akal itu dalam istilah psikologi bahagian kecil daripada menginsankan manusia. Bahagian kecil. Sedangkan dalam agama kita menginsankan manusia itu luas, global. Kan? Ada satu filosofi yang ditulis, satu falsafah yang diberikan oleh Imam Ghazali, kalau tidak silap saya, dalam Ihya Ulumuddin, bahawa insan itu berdiri dia di atas alif, sin, lam, alif, mim. Ya kan? Ini kamu orang belajar sudah, hafal sudah kan? Anak-anak kita ni semua hafal dah benar ni. Kita tulis bagi maklumat ni, kita tulis sebab tak semua orang akan bagi maklumat macam ni. Kita tulis ni, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Taala bagi kita ilmu, berkembang ilmu kita, mampu menyuluh diri kita, perjalanan kita dan sebagainya. Okay? Insan itu ada di dalamnya 5 perkara tu. Alif, sin, lam, alif, mim. Yang bila dihubungkan jadi Islam. Okay? Berarti mengislamkan dirimu, berarti menginsankanmu. Dalam Al-Quran Allah sebut itu aslim, Islamlah, taslam. Ya, aslim, taslam. Dalam Quran ayat dia bunyi begitu. Ya,
Surah apa? Ayat apa? Ini? Cek tak? Aslim taslam. Okey. Tak mau tulis lah. Kita pergi dia baca, pergi dia ingat. Jadi yang sedang belajar, yang baru-baru tak pernah dengar lagi ni, catat dia bertulis, dia sebut. Kita mau bagi siapa ni? Kau. Kita bagi dua, ada 5 perkara di situ. Alif, sim, lam, alif. Alif dulu, siapa yang mau sebut? Mizi mau sebut, Pak. Dia pandai, Pak. Dia ambil yang nombor 1. Dia tidak teruk. Okey, Mizi, kau sebut, kasih kuat, Pak. Ini ramai-ramai lagi mau tulis ini. Pakcik-pakcik kita mau tulis. Iman ma'ada bil mu'minin. Alif. Kau sebut begitu. Alif ialah iman ma'ada bil mu'minin. Alif ialah iman ma'ada bil mu'minin. Kau cakap Arab, mana faham dia orang? Meyakini adab-adab orang mukmin. Maknanya adalah meyakini adab-adab mukmin. Adab-adab orang yang mukmin, adab-adab orang yang beriman pun tak apa. Alif itu. Jadi seorang insan itu pertama sekali dia perlu meyakini adab-adab mukmin. Begitu. Nah, kamu orang punya maklumat berkembang terus sekarang kan? Berkembang. Dulu dapat dasar saja, sekarang berkembang dulu. Okey. Yang kedua. Cukup Bamili kenal dulu. Jul. Boleh jul. Apa tu? Sin. Yang kedua, sin. Sin, ya. Salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Wah. Yang kedua sin. Salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Maknanya apa tu? Kau cakap Arab sudah. Kau ni pun jangkit si Yazid sudah. Menyelamatkan umat, masyarakat dan negara. Jadi sin artinya menyelamatkan umat, masyarakat dan negara. Dan istilah Arab bilang watan gitu kan, negara. Itu juga sebab bagian daripada insan. Pertama, menyelamatkan masyarakatnya. Salamatul ummah, kan? Wal musyar, pertama menyelamatkan umat, itu umat. Jadi tanggungjawab menyelamatkan umat itu tanggungjawab tanggungjawab kita semuanya kan. Nabi SAW meninggalkannya kepada kita. Jadi kita bertanggungjawab mengajar, menyeru, mengajak manusia kepada Allah SWT. Tidak ada Nabi lagi. Jadi tanggungjawab itu adalah tanggungjawab umat. Jadi kita kemudiannya menjalankan tanggungjawab itu. Jadi salamatul ummah, apa tanggungjawabnya? Menyelamatkan umat. Wal musyarakat, dan masyarakat kita. Wal bilad, dan negara kita. Itu merupakan tanggungjawab kita. Maka insan, yang namanya insan, memiliki sifat ini. Ketiga, anjung anak kami. Nanti kau bawa pulang menantu kami. Anjung. Yang ketiga, tidak tahu, tidak mau. Kau tahu tapi tidak mau. Siapa yang boleh jampi kepala anjung ni? Tolong jampilah sekejap. Okey. Tidak apa-apa, dia tidak mau, tidak boleh tunggu, dia lambat. Kau rantau, sambung. Yang ketiga, lam. Apa lagi kalau lain dari belam? Luzumul ihsan fi kulli makan wa zaman. Okey, yang ketiga lam. Luzumul ihsan fi kulli makanin wa zamanin. Nah, terjemahkan. Melazimi kebaikan setiap masa dan tempat. Melazimi kebaikan di setiap masa dan tempat. Melazimi artinya membiasakan. Kebaikan artinya buat baik.
Setiap masa dan tempat. Jadi setiap masa dan tempat, biasakan diri buat baik, jangan buat jahat. Begitu Pak. Kan? Maka itu adalah bahagian daripada sifat ihsan. Jelas tu. Nah, sekarang apa lagi? Alif. Alif, bakil. Wah, terkejut pula panggil nama-nama. Alif. Saya terjemah terus. Terjemah terus Pak, tidak apa. Menjadi umat yang diterima di dunia dan akhirat. Menjadi umat yang diterima di dunia dan di akhirat. Bahasa Arabnya bunyi ummatul ijabah di dunia wal akhirah. Ummatul ijabah di dunia wal akhirah, itu bahasa Arabnya. Terjemahannya adalah berusaha menjadi umat yang diterima di dunia dan di akhirat. Jangan main Mbak, kita belum tentu diterima oleh Allah. Dan kita belajar tadi kan, Allah terima diri. Berarti kita perlu berusaha supaya Allah menerima diri. Maka sebahagian daripada sifat ihsan itu adalah engkau berusaha supaya Allah menerima dirimu di dunia dan di akhirat. Nah, dia merupakan sebahagian daripada sifat insan. Jelas kan? Nah, terakhir Pak, siapa terakhir? Terakhir mau dengar dari Atul. Kuat kasih dengar buat suara kau semua. Tafsir terus. Terjemah terus. Jadi kau tidak boleh sebut yang Arabnya kan? Boleh. Jadi sebut saja Pak. Sekejap. Yang ke akhir sekali apa? Mim kan? Mim. Sifat insan dalam mim itu adalah mautu bihusnil khatimah. Itu kan? Bukan nama Fatimah, bukan Timah, Khatimah. Okey. Maknanya apa? Mati dengan kesudahan yang baik. Mautu bihusnil khatimah. Artinya apa? Artinya yang memiliki sifat insan itu, dia mencari kebaikan hidup supaya matinya nanti dalam husnul khatimah. Gitu kan? Nah, jadi di sana kita belajar berdasarkan kepada apa yang kita sebutkan tadi, kita belajar menjadi insan dengan falsafah istilah Islam itu sendiri. Kan? Karena Islam itu menginsankan kita. Kan? Tanpa Islam kita tidak jadi insan. Kita jadi manusia yang boleh berkata-kata, gitu kan? Haiwanun natiq ataupun haiwanun nabati. Kita jadi manusia, kita seperti manusia, tapi hakikatnya sama dengan haiwan yang berkata-kata. Sama dengan haiwan. Cuma bedanya kita berkata-kata, boleh bercakap gitu begini, ya kan? Sebab itu jangan pelik hari ini. Orang mau jadi haiwan sudah. Sebab sememangnya haiwan. Cuma beza boleh berkata-kata. Maka timbul arwan makan anak. Arwan memang dia makan anak bah. Itu tabiat alam dia kan. Mau bilang haiwan makan, arwan makan anak, kenapa? Orang itu makan anak dia bah. Kan? Timbul sudah macam-macam bah sekarang. Jual orang. Ambil dari Thailand, jual di Malaysia. Anjung tahu, tahu ke cerita? Macam-macam lah sekarang. Semuanya mau jadi apa? Mau jadi haiwan sudah. Boleh tengok satu video kemarin sudah. Orang minta sedekah, kan? Diterajamnya orang itu. Masya Allah. Betulnya orang minta sedekah itu kita berlembut dengan mereka, kan? Berilah apa yang ada, apa yang boleh kita berikan. Ini diterajamnya orang itu jatuh dalam parit. Kasihan tengok. Orang itu kalau tahu Bukit Telambau, malam ini juga kita pergi cari dia, kita tampar dia.
Kita tak tahu di mana kan? Jadi haiwan sudah, manusia jadi haiwan sudah sekarang ini. Perhatikan saja. Zalimnya macam-macam kalau kita bercerita kan. Nah, balik kita memperbaiki hati itu, perbaiki hati supaya kita nantinya jadi insan. Bukan sekadar jadi manusia saja. Jadi manusia saja macam haiwan. Tidak ada bezanya. Kalau haiwan makan, kita pun makan. Haiwan kecil, kita pun kecil. Haiwan berak, kita pun berak. Maka sebab itu Allah sebut dalam Quran, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا لَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا لَهُمْ أُذُنٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ. Allah kata manusia ini macam binatang ternakan. Manusia manusia, bukan insan. Manusia ini, manusia yang gelarnya An-Nas dalam Al-Quran. An-Nas kal an'am, macam binatang ternakan. Belum, bahkan adall, lebih teruk daripada binatang ternakan. Ya kan? Masya Allah. Jangan, kita perlu menjadi insan. Jadi apa yang kita perlu buat? Perbaikilah. Di mana kita mau perbaiki? Hatimu. Perbaiki hati. Dan dalam ilmu tasawuf, dominasi satu hal yang perlu diingat. Apabila disebut hati, berarti dia terkait dengan akal. Apabila disebut akal, berarti dia terkait dengan hati. Jadi hal ini tidak pernah terpisah selamanya dalam ilmu tasawuf. Ilmu psikologi pun sama saja kan? Kan apa yang disebut sebagai kognitif terkait dengan emosi, emosi terkait dengan kognitif, tak pernah terpisah pun. Jadi jelas. Jadi kalau kita sebut kita tak mau pakailah istilah hati, nak pakai istilah akal, ya, dia terkait dengan hati. Tak mau pakailah apa nama istilah akal, nak pakai hati, ya, dia terkait kerana dia adalah dominasi. Sebab itulah dalam kaedah kita ilmu tasawuf dia main dengan istilah ruhaniyah. Dia main dengan istilah tu. Jadi rohaniah itu apa? Rohaniah itu akal campur hati. Itu dia main macam tu. Faham tak? Dominasi kita sebut tadi kan. Dalam ilmu tasawuf kita dia main dengan istilah ruhaniyah. Ruhaniyah itu akal campur hati. Satu lagi istilah jasmaniah. Jasmaniah itu apa? Tingkah laku anggota badan. Komplit. Jadi sampai-sampai nanti kita tak payah sebut pun akal hati, sebut rohaniah, faham tak? Kan? Sebut jasmaniah, faham tak? Habis. Okey, jadi memperbaiki hati itu. Jadi Syekh Abdul Qadir mursyid kita, dia guna istilah memperbaiki hati. Artinya memperbaiki rohaniah. Walaupun dia sebut sisi hati. Ya kan? Jadi memperbaiki hati memperbaiki rohaniah itu hanya dapat dilakukan dengan takwa. Nah, sekarang kita jumpa apa? Memperbaiki hati itu, memperbaiki rohaniah itu hanya dapat dilakukan dengan takwa. Hanya dapat dilakukan boleh terjadi, boleh berlaku. Boleh terjadi, boleh berlaku, itu maksudnya. Dengan takwa. Artinya apa? Artinya hati kita ini atau rohaniah kita ini boleh diperbaikinya atau boleh dibentuk dan sebagainya dengan takwa. Takwa itu apa? Terkait langsung kan? Nah, jadi takwa itu adalah sifat. Jadi kalau persoalan takwa itu apa? Takwa itu adalah sifat yang terrangkum di dalamnya 9 sifat.
Takwa itu 9 sifat yang terangkum di dalam 9 sifat. Takwa itu adalah sifat yang terangkum di dalamnya 9 sifat. Sekarang kita perlu belajar, Pak. Sebab mau bersihkan, mau perbaiki diri kita, alatnya nama takwa. Kan? Mau pergi mau perbaiki motosikal, enjin, alatnya adalah spana. Kan? Jadi tanpa spana kau tidak boleh perbaiki gitu kan. Bolehkah kau perbaiki enjin? Bismillahirrahmanirrahim. Kan? Jul? Jadi perlu ada alatnya kan. Namanya spana. Spana saja ada memadai kah? Belum. Apa yang kau perlu lagi? Ilmu bah. Kan? Kau ada spana pun kau tidak ada ilmu, mau bikin apa? Boleh tidak antar apa kalau enjin boleh? Takut nanti enjin jadi 2 biji. Antar sebiji enjin jadi 2 biji enjin balik. Okey. Nah, alat untuk memperbaiki hati dibilang tadi takwa. Ini spelling ya. Bukan takwa. Takwa dia kena pakai Q. Jadi penterjemah pun kadang-kadang dia orang pun pening juga kan. Takwa. Okey. Kalau kita pakai Romi, kita pakai perkataan Q. Takwa. Okey, takwa itu apa? Takwa merupakan sifat yang terkandung di dalamnya. Takwa merupakan sifat yang terkandung di dalamnya 9 sifat. Pada dasarnya takwa itu tidak ada terjemahan yang pasti. Betul kan? Wali belajar daripada sini sampai ke sana, sana ke sinun, sinun ke siko, siko ke situ, situ ke sini. Wali belum jumpa lagi satu orang pun memberi terjemahan tepat yang fix makna takwa. Tidak ada. Terjemah dengan makna takut itu banyak. Terjemah dengan makna takut saja yang paling banyak. Takwa adalah takut. Sampai hari ini kita dipahamkan takwa itu adalah takut. Jadi dia takut bah, mau makan pisang, tapi dia makan juga pisang. Time orang khutbah Jumaat. Nah, jadi kita perlu keluar daripada sudut faham yang sempit begitu. Termasuk kepada takwa ini terkandung di dalamnya 9 sifat. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini spana untuk repair hati. Spana mau repair motor pun banyak kan. Ini namanya ring, ini namanya common ring, ini namanya box, ini namanya punch, ini namanya rankling, ini namanya tidak tahu balik itu. Wali pun tahu sikit-sikit bahasa spana itu. Kalau wali pandai susah orang mau cari makan. Tahu sikit-sikit saja. Okey, nah sekarang seorang kasih satu, bah. Kita mau berhenti sudah majlis, mau makan sup. Sila kau. Wah, sila pandai bah. Boleh menikah sudah. Nah, siapa yang kedua? Syukur, pandai bah jati, boleh menikah sudah. Okey, yang ketiga. Sabar. Sabar, kau pun pandai juga, boleh menikah sudah. Nah, siapa yang keempat? Mimi. Hud. Zuhud. Mimi pun pandai sudah, boleh menikah sudah. Okey. Yang kelima. Kau pandai sudah Balina. Oh. Yang keenam. Oh, mau pandai lagi kan? Okey, teruskan. Rojak pandai bersila. Boleh menikah 2 kali. Yang ketujuh. Redo. Okay. Siapa yang jawab ni? Zati. Oh, Zati mau pandai sudah. Boleh menikah. Okey. Yang ke-8. Tawakal. Wah, siapa jawab ni? Wah, pandai juga apa boleh menikah 2 kali.
Yang ke-9, mahabbah. Siapa yang jawab ni? Sofia. Pandai Bapak Sofia. Alhamdulillah. Nah, 9 ini merupakan alat untuk memperbaiki hati kita dan seterusnya menginsankan kita. Nah, tulis 9 sifat. Nanti kita akan detailkan satu persatu, insya-Allah. Kerana kita ada kitabnya ini kan. Ini kita ada kitabnya. Yang ni kita ada kitabnya, tapi tak tahulah kita tak, kalau kita sempat mengaji hari Sabtu kita tak sempat. Lepas raya ni kita akan start lah. Cuma nak beritahu kata hari tu nanti kita kena rancang lain untuk kita detailkan satu persatu ni berkenaan dengan hal ni. Kan? Kitabnya nama Mukasyafatul Qulub, karya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Okey. Jadi itulah alatnya. Memperbaiki hati itu hanya dapat dilakukan dengan takwa. Subjektif takwa ini dengan pelbagai makna. Nah, kita katakan takwa ini terkandung di dalamnya 9 sifat. Okey. Walau bagaimanapun, kita nak bagi pengajaran juga supaya kita boleh bawa dalam live kita. Maklumlah 2 bulan lagi nak ayah, 1 bulan lagi nak ayah, jadi mati sebelum raya. Ini serius juga, berarti kita tak tahu. Sekarang ni kita selesaikan dulu taubat. Okey. Kita bahagikan kepada 2. Secara ringkas ya. Secara ringkas. Bentar. Ini jasmaniah di bawah ni secara ringkas, tak ada tempat nak tulis, tu yang kena padam. Okey. Sifat ini kita bahagikan kepada dua versi. Satu versi jasmaniah dan satu lagi versi ruhaniah. Gitu, secara mudah faham. Nah, taubat jasmaniah istighfar. Taubat rohaniah sedar diri. Syukur jasmaniah alhamdulillah. Sedar diri juga. Ini kita bagi supaya kita nota ini dapat dicatat kan. Jadi soalan macam tu lah. Macam tu. Sabar jasmaniah. Sabar jasmaniah artinya menahan diri, betul kan? Disebut bahasa mudah saja. Tahan diri, itu sabar jasmaniah. Sabar rohaniah. Zuhud jasmaniah, memadai atau mencukupi. Khauf jasmaniah, takut berlaku salah. Roja, harap diterima. Redha, tidak membantah. Tawakal, berhubung. Ini bahasa ringkas ya. Tulis dulu sebagai maklumat saja. 9, mahabbah, kasih sayang. Okey. Ini makna secara jasmani. Okey, saya tulis dulu. Jangan tulis. Okey, ini makna secara jasmani. Taubat secara jasmani, astagfirullahalazim, astagfirullah, itu taubat jasmani. Syukur jasmani, alhamdulillah. Sebab itu siapa pun boleh secara jasmani. Betul kan? Artis pun alhamdulillah. Semua alhamdulillah. Sabar secara jasmaniah, tahan diri. Jadi tahan diri kita. Kalau sabar masa bulan puasa, jangan minum, jangan itu, jangan itu. Jadi tahan diri secara umum. Zuhud secara jasmaniah maksudnya memadai, mencukupi. Itu makna zuhud secara jasmaniah. Khauf secara jasmaniah, takut berlaku salah. Jadi nak buat benda ni takut berlaku salah. Itu khauf. Raja artinya harap diterima. Dia berharap, bergantung harap dan sebagainya. Itu makna yang kita akan berikan.
Okey, yang ketujuh redha. Redha artinya tidak membantah secara jasmaniah. 8 artinya tawakal. 8 tawakal. Tawakal artinya berhubung, berhubungan, berhubung atau berhubungan. 9 mahabbah. Mahabbah artinya kasih dan sayang. Itu kita permudahkan. Nanti kita bincang detail. Nah, sekarang makna secara rohaniah. Taubat maknanya sedar diri, syukur maknanya sedar diri, sabar maknanya sedar diri, zuhud maknanya sedar diri, khauf maknanya sedar diri, raja maknanya sedar diri, redha maknanya sedar diri, tawakal maknanya sedar diri, mahabbah maknanya sedar diri. Jadi keseluruhan makna bagi rohaniah pada sifat ini adalah sedar diri. Maka lazim untuk kita katakan ayat tadi ya, memperbaiki hati itu hanya dapat dilakukan dengan takwa. Boleh saja kita pakai sedar diri. Faham tak? Kan? Jadi rohaniah tadi itu kan sedar diri semuanya, sama saja. Kan? Dan rohaniah itu pula dominasi. Dialah yang mendominasi hidup kita 80%. Faham tu? Jadi boleh kita pakai di sana di ayat itu tadi, memperbaiki hati itu hanya dapat dilakukan dengan takwa. Dhabitnya di sana ai sedar diri. Itu maksudnya. Jadi nampak sudah kita di situ kan? Oh, nak perbaiki kita kena sedar diri. Nampak kaitan? Kan? Jadi ilmu ni kita cerita ni ilmu. Ilmu ni untuk apa? Untuk kita sedar diri. Dapat dah jawapannya. Versi yang berbeza-beza. Kan? Cantum sekali saja. Okey, dia nampak. Pasal ini saya terpaksa menggunakan pendekatan gabung antara dasar dengan pencerahan. Sekiranya pencerahan itu kita dasar itu kita dah faham 2-3 benda, 2-3 hal, kita boleh lanjut saja. Jadi seminggu kita main 5 soal. Tahu habis tak? Apa dah nak mati pun. Okay? InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Okey. Sikit lagi nak. Memperbaiki hati itu hanya dapat dilakukan dengan takwa, tawakal kepadanya. Takwa, tadi kita sebut takwa. Yang kedua, tawakal kepadanya. Nah, ambil saja makna ni. Tawakal artinya berhubung. Ya kan? Jadi kena berhubung dengannya. Itu maksudnya. Jadi jangan kita nak memperbaiki hati kita, nak memperbaiki rohaniah kita, tapi kita tidak berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak perbaiki apa? Itu kan? Sama dengan Barat bercakap, sebab itu Barat tak pernah selesai teori, lepas teori. Kan? Sebab dia tidak berhubung dengan Tuhan, dia tidak berhubung dengan Allah. Konsep spiritual Barat kan? Jadi nak perbaiki diri, nak perbaiki kognitif, nak perbaiki emosi misalnya. Jadi dia tidak menghubungkannya dengan Tuhan. Sebab itu bukan Rogers ya. Siapa nama dia? Jung. Carl Gustav Jung. Jung sebutan kita kan. 1943 menulis satu buku dia. Tidak ada pendekatan untuk memperbaiki diri, mengelokkan diri, melainkan mesti ikut agama. Cuba baca. Carl Gustav Jung. Dia adalah psikologis Barat pertama yang mengaitkan nak perbaiki diri kena ikut agama. Carl Gustav Jung. Tu boleh tulis tu. Apa nama Ikhwan? Boleh tulis tu balik kritik di kuliah esok kan. Mana boleh lah. Carl Gustav Jung kata boleh. Hang hafal 1943. Apa dia buat? Ada. Jadi tawakal itu artinya berhubungan. Jadi kalau kita bercakap nanti dalam penerangan, dalam pencerahannya, konsep hubungan itu penting. Ada dua konsep penting yang kita perlu tahu ya.
Semua kita perlu tahu ada dua konsep penting. Satu namanya hubungan, dan satu lagi namanya perhubungan. Dua-dua hal ini berbeza, jangan kita samakan. Okey? Ini pada yang sahabat-sahabat kita yang ikut pengajian ni. Jadi ada dua konsep penting bila kita sebut tentang tawakal. Satu namanya hubungan, dan satu lagi namanya perhubungan. So, hubungan lain, perhubungan lain. Hubungan berlaku dengan rohaniah kita. Hubungan berlaku dengan rohaniah kita. Saya tunjuk macam tu saja. Perhubungan berlaku dengan jasmaniah kita. Yang kita nama semayang, nama puasa, nama apa, nama ni. Hak tu nama dia perhubungan. So perhubungan dia berlaku dengan jasmaniah kita. Puasa hang tahan perut hang, tahan mata hang, tahan telinga hang. Ya kan? Tahan semua. Semayang hang kena akad takbir sampai habis dengan salam. Kena dia berlaku dengan jasmaniah kita. Itu perhubungan. Adapun hubungan dia berlaku dengan akal dan hati kita. Ini di antara prinsip-prinsip di dalam kerohanian Islam. Okey, dan sikit lagi mengesahkannya babit jangan mensyirikkan. Jadi esa lawannya syirik. Jadi kita perlu belajar buang syirik, jangan ada syirik dalam diri kita. Perlu belajar itu. Kan? Jadi kalau syirik pun kita tak kenal, tu syirik kan, apa je dah. Macam itulah bahasa dia kan. Okey, kita akan satu persatu nanti. Dan berlaku ikhlas. Berlaku ikhlas artinya matlamatnya benar, matlamatnya betul. Jadi ikhlas itu bagian daripada goal, bagian daripada matlamat kita, matlamat atau tujuan kita. Nanti kita strukturkan dia. Mau jadi ikhlas itu macam mana? Semua benda ni kita akan belajar insya-Allah. Dalam setiap amalan yang dilakukan, semata-mata kerananya. Jadi itu dia jelaskan di situ kan. Dalam setiap amalan yang dilakukan semata-mata kerananya, kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu bab. Yang dia sebut di sini tu kita ambil sebagai kita katakan sebagai tools untuk memperbaiki rohaniah kita ataupun hati kita. Okey, satu components of tools. Orang putih sikit, Melayu sikit, jadi boleh sudah, ya kan? Satu set perkakas, satu set alat yang kita akan guna pakai untuk memperbaiki rohaniah kita. Macam tu. Kemudian kata musannif, Allah, kita akan sambung. Ada soalan kah? Kalau ada kesempatan mengaji kitab Futuhul Ghaib, dia lebih senang untuk memahami kitab Futuhul Ghaib ini. Kalau ada kesempatan, kita ni masalah kita takut mati tak ada nak mengaji. Jadi takut mati pak ni tak tahu no? Saya pula takut mati tak ada nak buat pak ni. Bukan tak tahu, tapi takut tak ada nak buat. Itu membahaya no? Hang tahu bila hang tak buat apa dia. Allah tengah lihat hatinya. Sama-sama kita bina. Ada soalan kah? Ya bangkil.